הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא קמא, דף ס"ג. אונז האבן נאך 11 שורות אויף דף ס"ב. אונז האבן געהאט אין די משנה אז כפל גייט אן ביי יעדע זאך. א גנב דארף באצאלן דאפלט, אדער ווי מ'זאגט ביי ענק אין גאליציע, טאפלט. מיט א ט'. א גנב באצאלט טאפלט. וואס? כ'האב גע'גנב'ט א בענקל, באצאל צוויי בענקלעך. האסט גע'גנב'ט א פייגל, באצאל צוויי פייגלעך. ד' וה', די זאך אז אויב דו גייסט דו שעכטסט דו פארקויפסט עס, דארפסטו באצאלן פיר אדער פינף, דאס איז נאר ביי רוח חיים. מנא הני מילי. פרעגט די הייליגע גמרא מנא הני מילי דתנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט. קוקטס אריין טייערע בחורים די הייליגע גמרא, איז דאך נישט דא קיין זיסערע זאך פון לערנען גמרא. שטייט אין די תורה, קוק אריין די פסוק אין די זייט, על כל דבר פשע, אויף יעדע דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, על שלמה, על כל אבידה, אשר יאמר כי הוא זה, עד האלהים יבוא דבר שניים, אשר יירשנו אלהים ישלם שניים לרעהו. אויף יעדע זאך וואס דו זאגסט ליגנט איז גע'גנב'עט, דארפסטו באצאלן דאפלט. אינעווענדיג אין די ברייתא, על כל דבר פשע, דאס איז א לשון פון א כלל. על שור על חמור על שה על שלמה, וואס איז דאס, שמעי? שור חמור, דאס איז דאך איינצעלהייטן, א פרט. נאכדעם זאגסטו ווייטער על כל אבידה, אויף יעדע אבידה, חזר וכלל. און די כלל איז אזוי, וואו ס'איז דא כלל ופרט וכלל, ווי די תורה שרייבט א הלכה מיט א כלל מיט א פרט מיט א כלל, אי אתה דן קענסטו נישט ארויסלערנען פון די כלל אלעס, אלא כעין הפרט, נאר זאכן וואס זעען אויס ווי די איינצעלהייטן וואס שטייט אויסגערעכנט. סאו דא קוק אריין וואס זענען די איינצעלהייטן? מה הפרט מפורש שור, חמור, שה, שלמה, ס'איז א דבר המטלטל א זאך וואס מ'קען אויפהייבן, און וגופו ממון ס'איז ווערד געלט, אף כל, יעדע זאך וואס דו ווילסט צולייגן אז מ'זאל דארפן באצאלן כפל, איז דארף זיין א דבר המטלטל א זאך וואס מ'קען אויפהייבן, און וגופו ממון און ס'איז ווערד געלט. יצאו גייט ארויס פון די כלל קרקעות, אז דו גנב'סט א לאנד, א שטיק לאנד, גייט נישט ביי דעם קיין כפל, שאינן מטלטלין, יצאו עבדים שהוקשו לקרקעות זאגט רש"י שטייט והתנחלתם אותם, און יצאו שטרות אז דו גנב'סט א שטר, שאף על פי שהן מטלטלין אבער אין גופן ממון, די שטר אליינס איז נישט ווערד געלט, רש"י זאגט ס'איז גורם לגבות ממון, און יצא הקדש, ווייל ס'שטייט אין די פסוק ישלם שניים לרעהו, הקדש איז נישט דיין חבר, דיין רבי איז נישט דיין חבר. דרך ארץ. פרעגט די גמרא, נו, ווער זאגט איך, בצלאל, בצלאל? ווער זאגט איך אז זאלסט, אפשר זאג אזוי, מה הפרט מפורש דבר, א זאך וואס ווען ס'שטארבט, שנבלתו מטמא במגע במשא, שור חמור, נאכאמאל, שור חמור שה. ווען ס'פייגערט, וואס איז עס? א נבילה. א נבילה ווערט טמא ווען מ'טאטשט עס מגע, אדער משא אז דו טראגסט עס אין א רענצל. יא? מה שאין כן א זאך וואס ס'ווערט נישט, און אף כל דבר שנבלתו מטמא במגע במשא. אבער אויב איינער גייט גנב'ען א פייגל, אויב איינער גייט גנב'ענען פון איינעם א אדלער, א פייגל ווען ס'שטארבט, איז עס נישט מטמא במגע ובמשא נאר בבית הבליעה, א פייגל ווען דו שלינגסט אראפ טויטערהייט א שטיקל פייגל א כזית פון די פייגל דעמאלטס ווערט עס טמא, און זאל איך זאל איך זאגן אויב מען גנב'עט א פייגל דארפסטו נישט משה נחום באצאלן קיין כפל. זאגט די גמרא מי מצית אמרת הכי קענסטו בכלל אזא זאך זאגן? שטייט דאך שלמה, שטייט דאך קלייד, קלייד איז נבילה, קלייד קען שטארבן. זאגט די גמרא ניין דו פארשטייסט נישט מיין קשיא, אמרי כ'וועל דיר ענטפערן, אנן בבעלי חיים קאמרינן, איך רעד ווען. ווען ס'קומט צו די פרט פון בעלי חיים, אימא זאל איך זאגן בבעלי חיים, אין די משפחה פון אין די גניבה פעלד פון בעלי חיים, איז דווקא דבר שנבלתו מטמא במגע ובמשא, דווקא א זאך וואס ווען ס'פייגערט ווערט ס'טמא ווען דו רירסט עס אן אדער ווען דו טראגסט עס אין, דעמאלטס איז דארפסטו באצאלן כפל, אבער דבר שאין נבלתו מטמא במגע ובמשא, לא. פארוואס דף ס"ג דא כל חד וחד כלל ופרט באפי נפשיה דרשינן ליה, איך קוק דיך אן יעדע איינס ווי א כלל ופרט וכלל. קום מיך נישט פרעגן פון שלמה, איך קוק עס אן ווי שור חמור יעדע. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז דו ווילסט ממש דווקא ממש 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 אזוי, נכתוב רחמנא חד פרטא, זאל שטיין אדער שור אדער חמור אדער שה און איך וועל שוין און איך וועל שוין מרבה זיין פון דעם אלע בעלי חיים וואס זיי ווען זיי ווען זיי פייגערן זענען זיי מטמא במגע ובמשא, אלא מאי די תורה שרייבט עס נישט. אלא מאי די תורה שרייבט יא שור חמור שה איז אויך תופס? פרעגט די גמרא ניין, ענדיג דיין קשיא, האי נכתוב רחמנא, וויאזוי ווילסטו מיר פרעגן, אי כתב רחמנא שור, וואס וואלסטו די תורה שרייבן שור? ניין, וואלט איך געקענט זאגן אפשר דווקא ווען מען גנב'עט א שור, וואס האט די ספעציעליקייט אז דאס גייט אויפן מזבח, איז אין, דאס איז מען מרבה כעין הפרט, אבער שאינו קרב לגבי מזבח, אפשר חמור, א חמור גייט נישט אויפן מזבח, לא, דארף מען נישט צאלן כפל, ואי כתב רחמנא חמור, הוה אמינא וואלט איך געקענט מיינען. ווייסט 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 די ספעציעלקייט פון א אייזל איז, ס'איז קדוש בבכורה, ס'איז קדוש מרחם, ס'איז א געבוירענע אייזל, א געבוירענע אייזל מ'דארף שוין מאכן מיט דעם פדיון פטר חמור, אבער שאין קדוש בבכורה לא, איז וועגן דעם דארף שטיין אלעס אויסגערעכנט, ווערט צוריק שווער די קשיא ווי וועסטו וויסן פון רבי שמעון א עופות אז וואס? אויך וואס? ווי וועסטו וויסן א עופות גייט אן מתרבה עופות פון כפל? זאגט די גמרא לאמיך דיר ענטפערן אם כן אויב אזוי נכתוב רחמנא שור וחמור וואס דארפסטו שרייבן שה? שמע מינה לאתויי עופות. פרעגט די גמרא ניין ואימא לאתויי עופות טהורים וואס מען קען עסן דומיא דשה וואס איז כאטשיג אביסל צוגעגליכן צו א שה אז וואס? אז מען קען עס עסן. האלא? דמטמא בגדים? נישט מען קען עס עסן, דמטמא בגדים אבית הבליעה. וואס טייטש? כאטשיג א נבילה פון א עוף, ווען מען שלינגט עס אראפ, ווערסטו טמא. אבל עופות טמאים, וואס מען טאר נישט עסן דלית בהו טומאה בכלל נישטא קיין טומאה דלא מטמא בגדים אבית הבליעה לא, איז ווייס איך נישט וואס זיי. אבער שטייט א כל דבר פשע, כל איז ריבוי הוא. כל היכא דכתב כל, שוין געהאט לעצטנס אין די גמרא דאס, ריבוי הוא, והא גבי מעשר דכתיב כל, און מיט דעם אלעם גיי איך דארט צו באופן כלל ופרט כלל ופרט וכלל, דתניא ונתת הכסף, אויב דו וואוינסט אין יבניאל בצלאל און דו האסט מעשר שני ארויפצוטראגן קיין ירושלים, נעמסטו די געלט, נעמסטו די געלט, דו לייגסט ארויף די מעשר שני אויף, אויף, די געלט, ונתת הכסף בכל אשר תאוה נפשך, נאכדעם נעמסטו די געלט אין ירושלים, דו קענסט קויפן וואס עס גליסט דיך נאר. וואס איז דער שמילי? שמילי, וואס מיינט בכל אשר תאוה נפשך, דו קענסט קויפן אין ירושלים וואס דו ווילסט? כלל. נאכדעם זאגט ער בקר, צאן, יין, שכר. וואס איז דאס? פרט. נאכדעם זאגט ער בכל אשר תשאלך נפשך חזר וכלל. איז כלל ופרט וכלל אי אתה דן אלא כעין הפרט. מה הפרט מפורש אז דאס איז דווקא א פרי וואס ווערט באשאפן פון א פרי אחר. עס גייט לעצטנס אין די גמרא, יא געדענקסט? זאגט רש"י ולד מוולד, גפן קומט פון א חרצן, למעוטי מים ממלח, כמעין פטריות, וויאזוי הייסט שוועמלעך בענקער שפראך? שוועמלעך, שוועמלעך. מאשרומס, כמעין פטריות, דאס קען מען נישט קויפן מיט מעשר שני געלט. ואף כל פרי ופרי וגידולי קרקע. ווי זעסטו פון דא אז שטייט דאך אבער דארט אויך כל, און מיט דעם אלעם, און מיט דעם אלעם דרש'ן איך באופן כלל, ופרט וכלל, איז פארוואס דא ביי. און פארוואס דא ביי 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 כפל ווילסטו מיר קומען זאגן כל אריבוי אמרי בכל איז א קללה כל ריבוי אדער אי בעית איי מ'קען דאס זאגן כל איז קללה היא מי כל דהכא דא כל וואס שטייט ביי כפל דאס איז יא א בחינה פון א ריבוי ווייל מכדי כתיב מעיקרא שטייט דאך שוין כלל ופרט וכלל כדכתיב כי יתן איש אל רעהו. געבן פאר דיין חבר וואס? כלל. כסף או כלים, פרט. לשמור, א זאך צו היטן, איז ווייטער חזר וכלל. נו ואי סלקא דעתך האי על כל דבר פשע קומט אויך נאך נמי לכלל ופרט אי הכי, נכתוב רחמנא להני פרטי, זאל די תורה שרייבן די פרטים פון שור חמור שה וסלמא גבי הך כלל ופרט. על כל דבר פשע למה לי? שמע מינה ריבוי. נו אויב אזוי אז דו האסט א ריבוי פרעגט די גמרא השתא דאמרת כל ריבויא כל הני פרטי למה לי וואס פעלט מיך אויס טאקע צו שרייבן די אלע פרטים? איז חד למעוטי קרקע, איינס קומט מיר זאגן אז ביי קרקע גייט נישט אן קיין כפל, חד למעוטי עבדים שהוקשו לקרקעות אז עס גייט נישט אן קיין כפל, וחד למעוטי שטרות, איינס קומט זאגן שטר. און שלמא למעוטי דבר שאינו מסוים, א זאך וואס די, זאגט רש"י שאין לבעלים סימן בו שפטור מכפל, דאס איז אויך פטור מכפל, על כל אבידה לגבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן הטוען טענת גנב באבידה דף ס"ג עמוד ב', משלם תשלומי כפל. משלם תשלומי, הטוען טענת גנב באבידה, זאגט רש"י, מוצא אבידה שטוען נגנבה ממני לאחר שמצאתיה, איז משלם תשלומי כפל על כל אבידה אשר יאמר. האמיר שוין א מקור פון ווי מ'לערנט ארויס אז כפל גייט אן ביי דבר שיש בו רוח חיים, דבר שאין בו רוח חיים. חוץ קרקע, עבדים און שטרות. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, טייערע טייערע קינדער, וואלט איך געהאט א מגיד שיעור זאל מיך נאכאמאל נאכאמאל שלעפן, נאכאמאל שלעפן, שיע, נאכאמאל שלעפן ס'א שטיקל גמרא, נאכאמאל שלעפן ס'א שטיקל גמרא, שיע דו מיינסט איך האב, דו מיינסט איך וויל לערנען? מ'מוז, מ'מוז לערנען, ס'איז נישט קיין טשויס. דו טראכסט מיט די שיעור, שוין, די שיעור האט עפעס אזא געשמאק אלץ, איך האב א געשמאק? איך וויל ארויסלויפן יעדע רגע פון דא. שיע. ניין, דאכט זיך מיר, לאמיך שוין אפ, ווייסט נאכאמאל גמרא, קוק אריין, שיע, קוק אריין. מאטי ווייז ווי מ'האלט. חזקי, האלטסט מיט? שיע. זעליג? אפשר זאגסטו פאר חזקי זאל מיטהאלטן? שעה, א שעה. יאנטי האלטסט מיט? שמילי האלטסט מיט? שמילי. דף ס"ג עמוד ב'. תנן התם, אונז האבן געלערנט א משנה שפעטער. זעווי. קענסט מיר וואטשן מיין טעלעפאן? קום אהער. קענסט מיר וואטשן מיין טעלעפאן? אקעי נעם עס, יא. היכן פקדוני? נאך א טאג פרעג איך דיך וואו מיין פקדון? אמר ליה זאגסטו מיר אבד. א שומר חינם, אויב האט ער נישט געטשארדזשט קיין געלט פארן היטן, פטור פון אבידה. זאג איך אים קום צום בית דין, משביעך אני, איך באשווער דיך אז ס'איז אמת. און ער זאגט אמן. כ'נעם אויף מיך די שבועה. יעצט קומען צוויי עדים והעדים מעידים אותו אז שאכלו, האט אויפגעגעסן מיין טעלעפאן, משלם את הקרן דארף ער באצאלן קרן. אויב קומט ער צו לויפן הודה על פי עצמו, פאר די עדים קומען זאגן, קומט ער זאגן איים סארי איים סארי ניין ניין איך בין מודה, איז משלם קרן וחומש, און נאכדעם דארף ער ברענגען א קרבן אשם. דאס איז ביי טענת טוען טענת. אבידה. היכן פקדוני, איך פרעג אים וואו מיין פקדון, זאגט ער מיר, ווייס נישט, מ'האט זי גע'גנב'עט, פון א גניבה דא נגנב. זאג איך אים, איך גלייב דיר נישט, משביעך אני, קום צום בית דין, איך באשווער דיך, און ער זאגט אמן. יעצט קומען עדים והעדים מעידים אותו שגנבו, איז ביי טענת גנב, איז משלם תשלומי כפל. הודה מעצמו, קומט ער זיך מודה זיין פאר די עדים קומען, משלם קרן וחומש, און דארף ער אויך ברענגען א קרבן אשם. גייט די גמרא באמערקן, קתני מיהא, וואס האמיר געלערנט דא? אז דווקא טוען טענת גנב, ער באצאלט תשלומי כפל. טוען טענת אבד, אויב אויב שרייט ער יאנטי אז ער האט עס פארלוירן, פארלארן, לא משלם תשלומי כפל. אפילו ער שווערט אן יאסל, און מען טרעפט אים אז ער איז א שקרן. און אפילו טוען טענת גנב, איז דווקא בשבועה הוא דמשלם תשלומי כפל. אויב איך זאג משביעך אני, ואמר אמן. אבל שלא בשבועה און מען טרעפט די עדים קומען איז אינו משלם תשלומי כפל. איז מנא הני מילי פון ווי ווייס איך די אלע זאכן תנו רבנן שטייט ביי די פרשה פון שומר חינם כי יתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור כ'האב געגעבן א מנורה אדער געלט און וגנב מבית האיש איז אם ימצא אינעווענדיג אם ימצא הגנב ישלם שניים. נו, וואס רעדט זיך דער פסוק? בטוען טענת גנב הכתוב מדבר. דאס וואס שטייט וגנב מבית האיש, און אם ימצא הגנב, ער זאגט וגנב מבית האיש, ער זאגט וגנב מבית האיש. אתה אומר בטוען טענת גנב, ווער זאגט דיך אז עס רעדט זיך פון טוען טענת גנב? אפשר רעדט זיך עס טאקע פונעם גנב אליינס אלא בגנב עצמו, אבער די טוען טענת גנב איז דארף נישט באצאלן, כשהוא אומר אם לא ימצא הגנב ישלם שניים לרעהו, דאס רעדט זיך פון א טוען טענת גנב, זעה איך פון דא אז די אנפאנג פסוק איז אויך טוען טענת גנב הכתוב מדבר, מ'וועט שוין זעהן וויאזוי ווייסט דאס תניא אידך נאך א ברייתא, אם ימצא הגנב בגנב עצמו הכתוב מדבר, אתה אומר בגנב עצמו אינו אלא בטוען טענת גנב. כשהוא אומר אם לא ימצא הגנב הרי טוען טענת גנב אמור, סאו וואס די ערשטע פסוק ומה אני מקיים ימצא הגנב, גנב עצמו הכתוב מדבר. איז זאגט די גמרא אזוי, כולי עלמא מיהת על כל פנים וואס זעה איך אם לא ימצא הגנב איז וואס? טוען טענת גנב. מאי משמע אמר רבא אם לא ימצא כמו שאמר, נישט אם לא, אם לא ימצא ס'וועט זיך נישט טרעפן אזוי ווי ער האט געטענה'ט. אלא שהוא עצמו גנבו, זאגט רש"י אם לא ימצא שטוען נגנבה כדכתיב וגונב מבית האיש, איז דעמאלטס ונקרא בעל הבית אל האלהים ישלם שניים, ומנלן דבשבועה פרעגט די גמרא ווי ווייסטו אז ונקרב בעל הבית איז לשבועה, דתניא ונקרב בעל הבית אל האלהים דאס טייטש לשבועה. פרעגט די ברייתא אתה אומר לשבועה או אינו אלא לדין, אפשר איז עס פשוט נאר צו צו באצאלן. או אינו אלא לדין, לפרעון, זאגט רש"י דשומר חנם שלא נגנבו שלם, שנאמר שליחות יד למטה, שטייט שליחות יד, שבועת השם תהיה אם לא שלח ידו, ונאמר שליח יד למעלה אם לא שלח ידו, מה להלן לשבועה אף כאן לשבועה. פרעגט די גמרא בשלמא למאן דאמר חד בגנב איין פסוק איז פאר א גנב אליינס, און איין פסוק איז בטוען טענת גנב היינו דכתיבי תרי קראי, אלא למאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב תרי קראי למה לי, וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים אויף טוען טענת גנב? אמרי כ'וועל דיר ענטפערן חד למעוטי טענת אבד, איין פסוק קומט זאגן טוען טענת גנב ושלם שניים לרעהו, איין פסוק קומט זאגן דווקא טוען טענת גנב און נישט טוען טענת אבד. נו פרעגט די גמרא למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב דלא מייתר, כ'האב נישט קיין איבעריגע פסוק, איז למעוטי טענת אבד מנא ליה, ווי וועל איך וויסן ווען עס שטייט טענת אבד דארף איך בצקה כפל? ס'האט געקענט שטיין אם לא ימצא גנב, וואס די הגנב? הא! ולמאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב, מיעט דמיעט ליה טוען טענת אבד וואס ער לערנט פון נו. פארלוירן. ולמאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב, און די איינס איז פאר א מיעוט פאר טוען טענת אבד, וואס טוסטו מיט די הגנב הגנב מאי דריש ביה? אמר לך מיבעי ליה לכדרבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן הטוען טענת גנב בפיקדון, און ער שווערט און נאכדעם זעט מען אז א שקרן משלם תשלומי כפל, נאכדעם טען טבח ומכר, משלם תשלומי ד' וה', דאס איז די הגנב, דאס איז די הגנב, הטוען טענת גנב בפיקדון, און מען דארף באצאלן, ולמאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, דהגנב הגנב אפקיה למעוטי טענת אבד, ווי וועט ער וויסן רבי חייא בר אבא מנא ליה? אמר לך היקש הוא, פון די היקש, ווי די תורה איז איז היקש גנב צו טוען טענת גנב, איז פונקט ווי ביי גנב גייט אן טביחה מכירה משלם ד' וה', די זעלבע זאך אויף ר' שמעון ביי טוען טענת גנב גייט אויך ואין משיבין אלא היקשא, און דו קענסט מיך נישט אפפרעגן. זאגט רש"י, ואף על גב דאיכא למיפרך מר לגנב עצמו שכן חייב כפל בלא שבועה, איז וועגן דעם גייט דארט אן ד' וה', תאמר בטוען טענת גנב שצריך שבועה, אין משיבין אלא היקש. פרעג מיך נישט אפ אויף די היקש. כ'האב נאך א קשיא. בשלמא, אינעווענדיג, און בשלמא לויט די מאן דאמר וואס האלט אז די צווייטע ברייתא חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, פיין, שפיר שטימט זייער פיין, כ'האב א כ'האב א מקור סיי ביי גנב סיי ביי טוען. אלא למאן דאמר אז ביידע תרוייהו בטוען טענת גנב, גנב עצמו מנא ליה, ווי ווייסט אז א גנב דארף באצאלן כפל? וכי תימא מ'וועט זאגן ליתא בקל וחומר אז מה דאך מה דאך ליתא בקל וחומר מטוען טענת גנב אז מה דאך א טוען טענת גנב איז כפל אבער קען דאך ענטפערן דיו לבא מן הדין להיות כנידון אז דו ווילסט מאכן א ארויסנעמען א הלכה משה נחום פון א קל וחומר נו זאל עס כאטשיג זיין ווי יענץ סאו דו ווילסט ארויסנעמען אז א גנב דארף באצאלן כפל פון ווי ווייס איך עס ווייל די תורה שרייבט ביי טוען טענת גנב טוען טענת גנב באצאלט כפל נאר נאכן שווערן נו דארף א גנב אויך דארפן איז מה להלן בשבועה אף כאן בשבועה, ענטפערט די גמרא נפקא ליה מדתנא דבי חזקיה, דתנא דבי חזקיה, שטייט אין די תורה, שטייט אין די תורה, אם המצא בידו הגניבה, משור עד חמור עד שה, חיים שניים, יאמר שור וגניבה, והכל בכלל, זאג שור וגניבה. והכל בכלל, אם המצא תמצא בידו הגניבה משור. וואס דארפסטו מיר גיין זאגן אלע חמור ושה? אילו כך הייתי אומר מה פרט מפורש קרוב לגבי מזבח, אז דו רעכנסט מיר אויס נאר שור וואלט איך געקענט זאגן דווקא שור, אף כל קרוב לגבי מזבח. אבער אנדערע זאכן איז נישט בכלל תשלומי. כפל, וועגן דעם קומט מען דיר זאגן שה. פרעגט די גמרא מאי יש לך להביא, וואסערע זאך, וואסערע זאך? שה, נו כשהוא אומר שה, הרי שה אמור, הא מה אני מקיים מגניבה, לרבות כל דבר. לרבות כל דבר. נאכאמאל, פארלוירן די פלאץ. ממילא א גנב דארף נישט שווערן פארוואס? כ'הער נישט. וואס וואס איז וואס איז די קשיא? די קשיא איז געווען ווי ווייס איך א גנב דארף באצאלן כפל? דיו לבא מן הדין נפקא ליה מדתנא דבי חזקיה תנא דבי חזקיה. כ'הער נישט. כ'הער נישט. כשר. הא? ס'איז די מארגענדיגע דף. די מארגענדיגע דף. נאך נאך אפאר פשיטות יאמר זאגט די ברייתא שור שה גניבה והכל בכלל. כ'מיין מארגן מ'דארף איבערגיין די ברייתא. ווייס איך ווי שטעלט מען זיך אפ דא? ווי שטעלט מען זיך אפ בצלאל? אמר מר, יעצט מ'וועט לערנען די ברייתא אזוי סתום מ'וועט עס מארגן זעהן. ס'שטייט יאמר שור שה גניבה והכל בכלל. ענטפערט די ברייתא אילו כך הייתי אומר פרט מפורש דבר הקדוש בבכורה. אף כל דבר הקדוש בבכורה, אבער א זאך וואס איז נישט קדוש בבכורה איז נישטא קיין כפל. מה יש לך להביא? חמור. איז כשהוא אומר חמור, הרי חמור אמור, דארפסט שוין נישט מרבה זיין, הא מה אני מקיים גניבה, לרבות כל דבר. זאגט די ברייתא יאמר שור וחמור שה וגניבה והכל בכלל. זאגט ער ניין, אילו כך הייתי אומר פרט מפורש בעלי חיים אף כל בעלי חיים. מה יש לך להביא? שאר בעלי חיים, כשהוא אומר חיים הרי חיים. האסט שוין בעלי חיים, מה אני מקיים גניבה לרבות כל דבר. מ'וועט מארגן דורכקנעטן דעם ברייתא. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. א דף גמרא דאס איז מיין לעבן. א דף גמרא דאס איז מיין שטרעבן. מ'האט נישט קיין השגה וואס מ'איז זוכה צו דורך לערנען גמרא. בצלאל וואס טוסטו שובבים? שיע וואס טוסטו שובבים? וואס טוט מען שובבים ביי ענק? מען פאסט? יא. וואס פלעגסטו טון שובבים פאר דו האסט געטראפן דעם רעבן? הא? בחורים זייטס נישט קיין בטלנים, נעמטס די גמרא, לערנטס דפן גמרא, ס'איז געבליבן צען צוואנציג מינוט ביז מנחה, לאמיר לערנען אביסל גמרא, צוואנציג מינוט א טאג גמרא וואשט אפ א מענטש.